järgmine lugu on Rootsi poiste lugu, kuna me jällegi ei teadnud nime. Nimelt, mina ja Käti oleme käinud 2 aastat etnolaagrise seadmine, et kõik lood oleme õppinud, mis me just ise pole siin kirjutanud. Ja siis etnolaagrist õppisime ka selle järgmise loo. Ja siis, kuna ta on Rootsi poiste kirjutatud, siis ta nimi ongi Rootsi poiste.